boleh tumpe somoni manang na unang pula na miskomunikasi asa marding kedua niya do damang hahakon unang sewa tahunan non abe dia jadi boleh siya kami sama dulu solong saya mah tuna barang gitu itu surat tamu sada sian tulang nama ramarangi tu bere bawa sada surat tamu bagi kamu sada ma tu bere nama na sumah kasubut sada ma tu bere bawa na bere di tulang on na somar asuhutan dekat tu ibe bere nami bere wuru sada dua ma tu ibe bere boru dua tu pahopo nami siap buru sada ma sada lolo ba mewakili ma mewakili mas sada maupun itu lah siap buru jadi itu salah palapas na wala kami lagi ningan pada ujarum na popo na kita mati daroba mana masong TV kami pe song itu ani dulu ni rohanami tung song dia masih belas ni rohamuna tong mata kamu ulurung lang sikko dilalamu amang buru kami pe las rohanami